Din, obatin tangan gua. Kena mata pancingan nih. Iya, Be. Sur, masakin ikan ya. Gua udah lapar. Nggih, Be. Aduh. Mbak, gado-gadonya ada? Ada, Mbak. Pak, Mama bikin gado-gado dulu ya. Iya, Ma. Duduk dulu, Mbak. Iya. Bung, Ma. Udah hampir mau dilamar sama Kang Tis. Tapi nggak jadi gara-gara dianya kerja di Hong Kong. Namanya Sarini. Iya, Mak. Neng udah nanya sama Kang Tisna bener-bener. Itu Sarini mantan pacarnya yang di kampung, apa Sarini yang artis entu? Gimana Iyo mau nanya, Mak? Tadi Kang Tis ninggalin Iyo, padahal Iyo udah manggil-manggil Pipi, Pipi, gitu, Mak. Kang, anterin saya ke Cilandak, mau nggak? Ayo. Bentar, kita ngopi dulu. Oh, siap. Ngapain sih lu? Lihat SMS, Mas Pur. SMS doang aja cengar-cengir. Soalnya ini SMS dari Tini, Mas Pur. Katanya majikannya ngebolehin dia keluar ntar sore. Situ jawabnya apa, Man? Nanti saya jemput. Koran, Kang. Koran, Bang. Koran, Pak Haji. Iya. Tumben lo siang kemari. Dari tempat Laras ya? Pak Haji tahu aja. Tapi cuma sebentar, Pak Haji. Larasnya mau pergi sama Mbak Putri. Katanya sih mau ke kampus temennya di Kuningan. Ada acara konser. Artisnya Syahrini lagi. Oh. Ya, saya tahu, Mot. Saya juga ketemu. Kok Kang Cisna tahu? Ya tahu atuh. Kan saya yang nganter. Oh. Mot, emangnya kamu sering ke rumah Neng Laras? Iya dong. Kan saya lagi deket, Kang. Ini, Mas. Bang, lu suka sama dia? Iya, Mas Pur. Soalnya si Tini kan cantik kayak Syahrini. Yang nyanyi lagu itu, Mas Pur. Kemana, kemana, kemana. Itu Ayu Ting Ting. Bukannya Syahrini? Bukan. Bang, nanti kalau ketemu Kang Tisna bilangin ya. Bilangin apaan? Bilangin jangan ketemu-ketemu lagi sama Sarini. Sarini siapa? Ih, itu mantannya Kang Tisna yang di kampung, Bang. Mantan pacarnya Tisna Sarini? Ini Pak Haji, kembaliannya ambil aja. Iya. Makasih ya. Ayo, Kang. Ayo. Korannya kagak? Enggak, makasih. Kang. Capek, Pak? Kagak, Mah. Biasa aja. Buburnya nggak habis. Alhamdulillah, Mah. Habis. Loh, habis kok Papa nggak capek? Papa kan kuat. Mama, tadi pas Papa keliling, Papa lihat Tisna sama Iyo berantem. Terus berantemnya gimana? Kagak tahu. Iyalah, katanya lihat mereka berantem, tapi apa-apa nggak tahu. Papa cuma dengar teriakannya doang. Oh, gimana Pak teriaknya, Pak? Pipi jahat, pipi jahat, pipi jahat. Udah, Neng. Neng tenangin pikiran dulu aja di mari ya. Ntar kalau udah tenang, Baru deh mikir lagi. Mak, Ojak jalan dulu, Mak. Teh Yoh, ntar kalau saya ketemu Kak Tisna. Udah buruan jalan sono ah. Kayak ngomong-ngomongin Tisna segala lagi. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, udah nangisnya. Ntar air matanya kering. Tapi Iyo belum masak makan siang, Mak. Belum makan. Udah tenang. Neng makan di mari aja, ya. Sebentar. Din, obatin tangan gua. Kena mata pancingan nih. Iya, Be. Sur, masakin ikan ya. Gua udah lapar. Nggih, Be. Aduh. Mbak, gado-gadonya ada? Ada, Mbak. Pak, Mama bikin gado-gado dulu ya. Iya, Ma. Duduk dulu, Mbak. Iya. Gimana? Nanti mau dibungkus, Mbak? Iya, dibungkus ya, Mbak. Kalau pakai kantong kresek, nambah 200, Mbak. Tat, laki lu udah makanin semua daging iganya ya? Enggak, Mak. Masih banyak kok. Tapi ada di dapur. Mana ambil sana? Bro, enaknya ngajak Tini kemana ya? Ya terserah sih itulah, Man. Kalau seandainya Ani masih di sini, terus gue punya kesempatan jalan sama dia, pasti gue ajakin ke warung mie ayam pedes meringis. Oh, kalau yang itu saya tahu, Mas. Itu kan dekat tempat senamnya istri saya, senam Zumba. Enak, Bro? Katanya sih enak, Man. Tapi sebelum lu jalan, mendingan lu tanyain si Tini, dia doyan pedes apa enggak. Terus yang paling penting lu tanyain, dompet lu mampu apa enggak. Saya teh kesel, Mak, sama Kang Tisna. Tapi teh takut Kang Tisna belum makan. Soalnya saya nggak masak. Kang Tisna tuh suka makan sop iga, Mak. Suka sambelan tempe, Mak. Sama suka bawang jagung. Enggak, Mbak. Mas kan, Mbak. Matur nuwun. Mbak Surti. Bu Ratih gado-gado, Bu. Iya, 3 dibungkus ya. Nggih. Pakai kantong kresek nggak, Bu? Iya. Bayar loh 200. Sojak, Iyo ada di rumah emang nggak? Ada. Euleuh-euleuh pantesan saya nunggu di rumah dari tadi dikunci. Padahal saya lagi mancing, katanya dia lagi jalan pulang. Tapi kemana dia teh ya belum datang-datang. Ode, dia ada di rumah, lagi sedih. Sedih kenapa? Saya disangkain balikan sama mantan. Padahal udah saya mau cerita sama istri saya. Kalau yang saya temuin itu Sarini artis, bukan Sarini mantan saya. Tapi istri saya nggak mau denger. Kalau Mas Wawan jadi saya, gimana Mas? Mas, apaan? Mas Wawan denger nggak cerita saya? Apa? Ulu-ulu, kenapa dia berantem yang nggak penting begitu ya Mas Ojak? Ya makanya, saya mau nyari si Tisna, mau nanya. Nanya apa? Ya masa soal sepele aja berantem. Ulu-ulu bukan sepele Mas Ojak, selele. Pelan-pelan, Din. Ah. Iya. Makasih ya, Din. Udah, nggak usah ditiup-tiup, Be. Kan udah ditutup. Biar cepet sembuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong. Pelan-pelan ngapa? Ah, tangan gua sakit. Maaf, Kong. Pak.